Tygau addysg gorfforol 2018. Clipiau fideo ar gyfer cybac cwrs llawn. Bydd clipiau cwestiynau 1 a 2 yn cael eu dangos i chi. Yn ystod y cyfnod hwn, gallwch ateb y cwestiynau a gwneud nodiadau. Clip cwestiwn 1. Clip cwestiwn 2. Nawr fe welwch clip 1 am yr ail dro. Mae gennych 5 munud nawr i ateb y cwestiwn.
Nawr fe welwch clip 2 am yr ail dro. Mae gennych 5 munud nawr I ateb y cwestiwn.
Nawr bydd y ddau glip yn cael eu dangos am y tro olaf. Clip cwestiwn 1.